Hello, everyone. Welcome to all of you in FFB Life Chemistry classes. FFB Life Chemistry classes में इस बार आजकल तुम लोग एटॉमिक स्ट्रक्चर डे डिटेल स्टडी कर रहे हो, जिसमें हमने स्टार्टिंग से सारी चीज़ें डिस्कस की हैं। किस तरह से फंडामेंटल पार्टिकल्स की डिस्कवरी हुई, उसके बाद न्यूक्लियस की हुई, फिर एटॉमिक मॉडल्स डिस्कस किया, रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल, उसके बाद इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन। पिछले क्लास में हमने डुअल बिहेवियर ऑफ रेडिएशन इस पे डिस्कस किया था, और आज के क्लास का टॉपिक है डुअल बिहेवियर ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो इलेक्ट्रॉन का डुअल बिहेवियर आज हम डिस्कस करेंगे, जिसपे कि सारी जो एटॉमिक स्ट्रक्चर की थ्योरी है, मॉडर्न एटॉमिक मॉडल है, वो पूरी तरह से इस बात पे डिपेंड करता है कि इलेक्ट्रॉन का नेचर किस तरह का है, जिसको कि हम डुअल बिहेवियर ऑफ इलेक्ट्रॉन कहते हैं। तो आज का टॉपिक यही है, डुअल नेचर ऑफ इलेक्ट्रॉन। लेकिन हम डुअल नेचर ऑफ मैटर से स्टार्ट करते हैं, उसके बाद फिर हम इलेक्ट्रॉन पे आएंगे। The analogy between matter and radiant energy developed by Planck and Einstein in early 1900 was further extended in 1924 by the French physicist Louis T. Broglie. He suggested that, like photons, all material particles such as electron, proton, neutron, atom, molecule, a stone, or a ball in motion have a dual nature. Both exhibit wave character as well as particle character. The wave associated with a particle is called matter wave. De Broglie correlated the two characters in the form of an equation known as de Broglie equation. Now, derivation of de Broglie equation. According to Planck constant, we know E is equal to h nu is equal to hc upon lambda. यहाँ hc lambda क्या है, ये सबको मालूम है. Now the energy of photon on the basis of Einstein mass energy relationship is E is equal to mc square. यहाँ h क्या है, Planck constant. This is the frequency of light, this is the velocity of light, and this is the wavelength of light. E is equal to mc, तो ये फोटॉन के लिए दिस इज द मास ऑफ फोटॉन एंड c इज द वेलोसिटी ऑफ लाइट. नाउ इक्वेटिंग बोथ द इक्वेशन, दोनों ही E के लिए है, एनर्जी के लिए इक्वेशन है, तो दोनों को इक्वल करेंगे हम. इक्वेटिंग बोथ द इक्वेशन वी गेट एच सी अपॉन लेमडा इज इक्वल टू एम सी हो जाएगा इस तरह से. नाउ लेमडा इज इक्वल टू एच अपॉन एम सी, और शॉर्ट में इसको एच अपॉन पी. पी इज द momentum. De Broglie suggested that the above equation is applicable to any material particles. The mass of a photon is substituted by the mass of material particles, and the velocity c is substituted by the velocity v of the material particles, say electron. Thus, for an electron, we can write h is equal to h upon mv, or lambda is equal to h upon p. P is the momentum of electron is equal to mv, or P is equal to momentum is equal to h upon lambda. The above are the de Broglie equation. Momentum of moving electron is inversely proportional to its wavelength. The momentum particle nature proportional to 1 upon wavelength, that is wave nature. That is, the particle and the wave nature of the moving particles are inversely proportional to each other. Let kinetic energy of the particle of mass m be k ek. Ek is equal to half mv square. Now 2 ek is equal to mv square. 2km हो जाएगा m स्क्वायर v स्क्वायर, और रूट 2 इज इक्वल टू mv इज इक्वल टू p, दैट इज मोमेंटम. तो मोमेंटम हम इस फॉर्मूले से भी निकाल सकते हैं और इससे भी.
Putting the value of P in equation 4, lambda is equal to n h upon P में P की वैल्यू रूट यहाँ पे 2 E/m लिखने पे ये इक्वेशन हमें मिलेगा. Davidson and Garmer made the following modification in de Broglie equation. Let a charged particle, say an electron, be accelerated with a potential of V. Then the kinetic energy may be given as half mv square is equal to qv, where q is equal to charge on the particle. Now m square v square is equal to 2qmv हो जाएगा. mv is equal to root mqv upon is equal to p. So P is equal to this. Now lambda is equal to h upon root 2 qvm. For electron, Q is equal to 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb, that is charge of the electron. And mass of the electron 9.1 into 10 to the power minus 31 kg. ये सारी चीजें पहले डिस्कस हो चुकी हैं. H is equal to 6.626 into 10 to the power minus 34 joule second. Now substituting these values in equation 4, we get lambda is equal to 12.27 upon root V angstrom. On the basis of de Broglie equation, the following conclusions can be drawn. Lighter the particle, greater is its de Broglie wavelength for certain velocity. Point is, lighter the particle, greater is its de Broglie wavelength for certain velocity. The second point, faster the particle moves, smaller is its de Broglie wavelength. The de Broglie wavelength is independent of the nature of the particles. The de Broglie equation is applicable to microscopic particles such as electron, proton, atom, molecule, etc., and has no significance for heavier particles. The wavelength is too small in case of heavier particle, which is difficult to measure. Let us apply the equation to moving electron and a moving ball weighing 200 grams or 0.2 kilogram, both traveling with the same speed 10 to the power 6 meter per second. For electron, lambda is equal to h upon mv. तो सारी वैल्यूज रखने पे हमें मिलेगा 7.28 into 10 to the power minus 10 meter. And for the ball, lambda is equal to h upon v. तो इसकी वैल्यू आएगी 3.313 इंटू 10 टू द पावर माइनस 39 मीटर. यानी लेमडा बहुत ही शॉर्ट होगी, वेवलेंथ बहुत छोटी होगी. The wavelength of electron wave can be measured as it is within the range of electromagnetic waves, but the wavelength of the wave associated with the ball is too small to measure. Now Bohr theory versus de Broglie equation. The Bohr theory versus de Broglie equation. One of the postulates of Bohr's theory is that angular momentum of an electron is an integral multiple of h upon 2 pi. This postulate can be derived with the help of de Broglie concept of wave nature of electron. Now consider an electron moving in a circular orbit around nucleus. The wave train would be associated with the circular orbit as shown. If the two ends of the electron's wave meet to give a regular series of crest and throw, the electron wave is said to be in phase. That is, the circumference of Bohr's orbit is equal to whole number multiple of the wavelength of the electron wave. That is 2 pi r is equal to n lambda. So lambda is equal to 2 pi r upon m. From de Broglie equation, lambda is equal to h upon mv. So now both equating, h upon mv is equal to 2 pi r upon n is equal to mvr is equal to nh2 pi, where v is the velocity of electron and r is the radii of the orbit. That is angular momentum.
is equal to NH upon 2 pi. This proves that the Broglie and Bohr's concept are in perfect agreement with each other. इस तरह से डायग्राम में है ये वेव इन फेज न्यूक्लियस और वेव आउट ऑफ फेज, इस तरह से इसका डायग्राम होगा. Calculation shows that the velocity of de Broglie wave associated with a moving particle is greater than the velocity with which the particle moves. The point is that velocity of de Broglie wave associated with moving particle is greater than the velocity with which the particle moves. Therefore, it was difficult to understand as to how the de Broglie waves are associated with a particle. The possible solution to this problem is that a moving particle is associated with a wave packet rather than a wave. Now, evidence to support particle and wave nature of electron. The following are the some of the evidence which justify the dual nature of electron. First, पार्टिकल एंड वेव नेचर दोनों को हमें ये दोनों के सपोर्ट में हमें व्यू लेना है. तो पहले पार्टिकल नेचर ऑफ इलेक्ट्रॉन. इलेक्ट्रॉन्स हैव डेफिनिट मास, मोमेंटम, एनर्जी एंड चार्ज. These are the characteristics of the particles. Thomson experiment for determination of ratio of charge to mass E upon m and Mulliken-Isle drop experiment for determination of charge on electron also confirm that electron has particle character. When an electron is made to strike against a screen coated with zinc sulfide, a bright spot known as scintillation is produced at the end at the point of impact. It is observed that only one scintillation point is formed per electron. This indicates that the striking electron is localized like a particle and not spread out like a wave. Now, second thing is wave nature of electron. The wave nature of the electrons was proved by the following experiment, Davison and Garmer experiments. They, in 1927, subjected a stream of electron emitted from a tungsten filament to a strong electric field as to accelerate the speed of the electrons. When these electrons were made to strike the nickel crystal worked as grating, concentric dark and bright rings were formed on screen. This diffraction pattern was similar to the pattern observed with X-rays. Since X-rays are electromagnetic waves, that is wave character, therefore electrons must also have the wave nature. पूरा एक्सपेरिमेंट इस तरह से है. सोर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन, उसके बाद ये इलेक्ट्रॉन बीम यहाँ से इलेक्ट्रिकल फील्ड से पास होती है, निकल क्रिस्टल बीच में है, तो यहाँ से इसका डिफ्रैक्शन होता है और स्क्रीन पे इस तरह से डिफ्रैक्टिंग रिंग्स बनती हैं. दिस इज द इलेक्ट्रॉन डिफ्रैक्शन एक्सपेरिमेंट बाय डेविसन एंड गार्मर. De Broglie wavelength of the wave associated with electrons may be calculated as lambda is equal to h upon 2q Vm, where q is the charge of electron, m mass of electron, v applied potential difference, and h is equal to Planck constant. The wavelength of the electron determined by the diffraction experiments were found to be in agreement with the value calculated. These are the X-ray diffraction pattern of aluminum foil. A and B is the electron diffraction pattern of aluminum foil. तो एक्सरे जब पास की गई एल्युमिनियम फाइल पे तो इस तरह से डिफ्रैक्शन आया, जबकि इलेक्ट्रॉन जब बीम जब पास की गई तो इलेक्ट्रॉन डिफ्रैक्शन पैटर्न इस तरह से इसका डायग्राम है. नाउ थॉमसन एक्सपेरिमेंट. In 1928, G.P. Thomson
performed an experiment with a thin gold foil in place of nickel crystal. He focused a beam of electron on a thin gold foil and obtained a diffraction pattern on the photographic plate fixed perpendicular to the direction of beam. The diffraction pattern was similar to the pattern observed with X-rays. This experiment also confirmed the wave nature of electron. The diffraction phenomena was observed only in case of electron. Diffraction phenomenon was observed not only in case of electrons but also with other microscopic particles like proton, neutron, and small atoms, that is hydrogen. This shows that all these particles have wave character. The most important application of the Bohr's concept is in the construction of electron microscope, which is used to measure the size of very small object. Now, distinction between wave and particles. A particle always occupies a well-defined position in space which cannot be simultaneously occupied by another particle unless it is first vacated. On the other hand, a wave is spread out or delocalized in space. Two or more waves can occupy the same space. They may superimpose to form a resultant wave which may be either smaller or larger than the individual waves. The main point of distinction are given here: wave and particles. Wave does not have a localized position. However, it is spread out in space, that it is propagates in space. Particle occupies a well-defined position in space. It has always a localized position. The second point is two or more waves can exist simultaneously in a given region of space, while two or more particles cannot exist simultaneously at a given position in space. Particles do not show the phenomenon of interference, but the two waves present in the same region may undergo constructive or destructive interference. That is, they may superimpose to form a resultant wave which can be smaller or larger than individual waves. Waves cannot be counted, but particles can be counted. Their sum is always equal to the number of individual particles. Now, distinction between electromagnetic wave and matter particle waves. All waves are not similar. The wave associated the wave associated with moving particles are called matter waves or de Broglie waves. These are quite different than electromagnetic wave. The important points of distinction are given below. Electromagnetic waves and matter waves. Electromagnetic waves are emitted from source, but matter wave, these waves are always associated with moving particle. These are not emitted from any source. Electromagnetic waves are composed of both electric and magnetic field perpendicular to each other and to the direction of propagation of radiation. But matter waves are not composed of electric and magnetic vectors. All electromagnetic waves travel with the same velocity, that is velocity of light, but matter waves travel with different velocities and their velocities are generally less than the velocity of light. Mag, uh, Waves do not require, electromagnetic waves do not require any medium for propagation. These can travel in vacuum. But matter waves require a medium for propagation. These waves cannot travel through vacuum. In electromagnetic wave, the wavelength of waves are given by the relation h upon c. H is equal to c upon nu. The matter, in the case of matter, the wavelength
are given by the relation lambda is equal to h upon mv. अब इस केस में here nu is the frequency and c is the velocity. The wavelength are much larger. But in case of matter wave, m is in this equation, m is the mass of the particle moving with velocity. B, h is Planck constant. The wavelength are much shorter. Electromagnetic waves. In electromagnetic waves, the energies are quantized, but in matter waves, the energies are not quantized. Electromagnetic waves can be absorbed, evolved, and propagated, but matter waves do not radiate. These are neither absorbed nor evolved. So these are the difference. Now some examples. A proton mass 1.66 into 10 to the power minus 27 kg is moving with kinetic energy 5 into 10 to the power minus 27 joule. What is the wavelength of proton? Wavelength is equal to h upon 2 e upon ये equation होता है. h दिया है, e दिया है, m दिया है. Putting these values in equation 1, we get lambda is equal to this. Second, another example, calculate the de Broglie wavelength of an electron traveling at 1% of speed of light. De Broglie wavelength can be calculated at h is equal lambda is equal to h upon mv. h mv मालूम है, तो हम इससे क्या निकाल सकते हैं? Substituting these values in equation 1, we get lambda. ये मीटर में आया, उसके बाद हम इसको कन्वर्ट कर लेते हैं पिकोमीटर में. The two particles A and B are in motion. If the wavelength associated with particle A is 5 into 10 to the power minus 8 meter, calculate the wavelength associated with particle B if its momentum is half of A. We know lambda is equal to h upon p. So lambda A upon lambda p is equal to pb upon pa. लेमडा इसका यहाँ ए का जो वेवलेंथ है वो इतनी है और पी बी की हो जाएगी हाफ पी ए और पी ए इज इक्वल टू 2 पी बी फ्रॉम अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन. नाउ फ्रॉम इक्वेशन 1 लेमडा बी क्या हो जाएगा 10 टू द पावर माइनस 7 मीटर. Calculate the Broglie wavelength of an electron that has been accelerated by a 100-volt potential difference. We know lambda is equal to h upon root 2 qvm. h दिया है, q है, m मालूम है, v 100 volt है. Substituting these values in equation, we get lambda. Calculate the wavelength of 1000 kilogram rocket moving with a velocity of 3000 kilometer per hour. Mass of rocket, velocity of rocket हो जाएगा. इसको हम मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए into 1000 upon 3600 तो मीटर पर सेकंड में आ गया 833.33. Wavelength associated with the rocket can be calculated h upon mv is equal to lambda. तो सारी वैल्यूज रखेंगे तो लैम्डा इज इक्वल टू 7.9512 into 10 to the power minus 40 m. The sodium flame test has a characteristic yellow color due to emission of wavelength 589 nm. What is the mass of equivalence of one photon of this wavelength? Here lambda यानी wavelength दी हुई है, इसको हमने मीटर में बदल लिया. According to de Broglie equation, lambda is equal to h upon mv. lambda की वैल्यू ये है, बाकी हम यहाँ h और mv m हमें मालूम करना है तो m छोड़ करके बाकी की वैल्यू रखा तो m is equal to this. Calculate the momentum of a particle which has a de Broglie wavelength of 2.5 into 10 to the power minus 10 meter. Here h is given. Now solution momentum h upon lambda using the Broglie equation we get momentum. Calculate the wavelength associated with the electron moving with a velocity of 10 to the power 10 cm per second.
Now mass of electron is equal to this. Velocity of electron is this. H is equal to this. Now according to de Broglie equation, H is lambda is equal to H upon mv. सारी वैल्यूज रखने पे हमें cm में वैल्यू आती है जिसको हम एंगस्ट्रॉम में चेंज कर सकते हैं. The kinetic energy of an electron is 4.55 into 10 to the power minus 25 जूल. कैलकुलेट दी वेवलेंथ. एच दिया है, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन दिया है, आंसर इसका ये आएगा. काइनेटिक एनर्जी होता है हाफ एम वी स्क्वायर, दी हुई है हाफ इंटू 9.1 इंटू 10 टू द पावर माइनस 31 इंटू वी स्क्वायर हो जाएगा इतना, तो हमें वी स्क्वायर मालूम हो जाएगा. अप्लाइंग दी ब्रॉगली इक्वेशन वी गेट लैम्डा. A moving particle is associated with wavelength 5 into 10 to the power minus 8 meter. If its momentum is reduced to half of its value, then calculates its wavelength. H is equal to H upon P होता है, और लेमडा दिया हुआ है यहाँ पे, लेमडा इज इक्वल टू H अपॉन P होता है, लेमडा दिया है, तो सारी चीज़ें यहाँ पे इसके लिए P इज इक्वल टू हाफ हो जाएगा, तो हाफ लगा देंगे यहाँ, तो लेमडा इज इक्वल टू दिस. At what velocity ratio are the wavelength of an electron and a proton equal? me यानी इलेक्ट्रॉन का और प्रोटॉन का वेट, ये इलेक्ट्रॉन का वेट है, ये प्रोटॉन का मास. तो wavelength for electron upon wavelength for proton is equal to h upon mvv upon h upon mpv. ये हो जाएगा 1 is equal to, अब वी ई अपॉन वी पी, एम पी अपॉन एम वी, सारी वैल्यूज रखने पे हमको वी ई अपॉन वी पी ये मालूम हो जाती है. नाउ कैलकुलेट द वेवलेंथ ऑफ ए सब एटॉमिक पार्टिकल्स ऑफ 9 into 10 to the power minus 27 gram moving with a velocity of 10 to the power 6 meter per second. इसको हम हिंट किस तरह से लगा सकते हैं? एच, ये फार्मूला यूज करके हमको क्या मालूम हो जाएगा? लैम्डा. नाउ कैलकुलेट द मोमेंटम ऑफ इलेक्ट्रॉन इफ इट्स वेवलेंथ इज 10 टू द पावर माइनस 6. सिंपल क्वेश्चन. लैम्डा इज इक्वल टू एच अपॉन पी, सारी चीजें रखने पे हमें पी मिल जाता है. नाउ सम डायग्राम अबाउट द मॉडल ऑफ एन एटम. तो सबसे पहला मॉडल बताया था कि क्या किसने दिया था? थॉमसन ने. थॉमसन्स मॉडल ऑफ एटम, इसका यहाँ हमने एक डायग्राम लिया है दिखाने के लिए. नाउ थॉमसन proposed that an atom was a solid sphere of positively charged material and a negatively charged particles, electrons, these are, were embedded in it like the seeds in a watermelon. तो ये वाटरमेलन मॉडल ऑफ एटम भी कहलाता है. द रेड एडिबल पार्ट ऑफ द वेव वाटरमेलन इज कंपेयर्ड विद द पॉजिटिव चार्ज इन द एटम. तो ये थॉमसन का सबसे पहला मॉडल था एटॉमिक स्ट्रक्चर के बारे में. उसके बाद हमने रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल देखा, जिसमें कि न्यूक्लियस में जहाँ की प्रोटॉन प्रेजेंट था और इलेक्ट्रॉन इस तरह से ऑर्बिट में घूमते थे. गोल्डफाइल एक्सपेरिमेंट marked the discovery that the atom was made up of mostly empty space and contained a positively charged nucleus. Rutherford model suggests that atoms are unstable. Now Bohr-Sommerfeld modification. उससे पहले बोर का मॉडल था जो हम पिछले क्लास से बता चुके हैं. इस तरह से पिछले क्लास से बता देते हैं कि फिक्स ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन मोशन करते हैं. उसके बाद दोनों समरफेल्ड और बोर के मॉडल को थोड़ा सा मॉडिफाई करते हुए समरफेल्ड ने मॉडल प्रस्तुत किया एटॉमिक वेट का. तो उसमें था कि जब ये मूव करते हैं न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन, तो ये कभी सर्कुलर ऑर्बिट में, तो कभी इस तरह से रेक्टेंगल, इस तरह से ओवल में, तो कभी ये, तो इस पोजीशन में ये कभी न्यूक्लियस के बहुत पास होते हैं और कभी बहुत दूर होते हैं. तो इस तरह से ये अलग अलग ऑर्बिट का नंबर दिया हुआ है. तो इस मॉडल को कहा जाता है, क्योंकि बोर ने
बताया था कि फिक्स ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन मोशन करते हैं, समरफेल्ड में बताया फिक्स पे तो करते हैं, लेकिन ये राउंड में नहीं करते, बल्कि इनकी इस तरह से पोजीशन हो सकती है, कभी ये न्यूक्लियस के पास हो सकते हैं, कभी दूर 3 डायमेंशनल मोशन इलेक्ट्रॉन का होता है। ये है वेरियस सबशेल फॉर द इलेक्ट्रॉन, इस तरह से फर्स्ट शेल, सेकंड शेल जरूरी नहीं है कि वो इसके बराबर में हो, इस तरह से हो सकती है, इसी तरह थर्ड शेल, और इसके मोशन को हम इस तरह से भी देख सकते हैं, पथ ऑफ इलेक्ट्रॉन जो न्यूक्लियस के आसपास इस तरह से हो सकता है। दिस इज दी समरफेल्ड मॉडल ऑफ एटम। समरफेल्ड मॉडल ऑफ एटम को इस तरह से कर सकते हैं कि इस तरह से जो है इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के चारों तरफ 3 डायमेंशनल स्पेस में मोशन करता है। तो बाई डायग्राम इन सारे जो बाई डायग्राम भी इन तीनों मॉडल के बारे में हमने डिस्कस किया। अब हम धीरे धीरे मॉडर्न जो प्रेजेंट टाइम का जो एटॉमिक मॉडल है या मॉडर्न एटॉमिक मॉडल, उसकी तरफ बढ़ रहे हैं। तो आज उसी में हमने डुअल बिहेवियर ऑफ इलेक्ट्रॉन इस पे डिस्कस किया। तो इसके बाद हम हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल, फिर कंसेप्ट ऑफ ऑर्बिटल्स, इससे गुजरते हुए कहाँ पहुँचेंगे, मॉडर्न कंसेप्ट ऑफ एटॉमिक स्ट्रक्चर पे। तो आगे के क्लास इसी तरह से करते रहो, तो सारी जानकारी आगे आगे मिलती जाएगी।